Ni yma yn parti Ponty heddiw. Be ti'n meddwl am digwyddiadau fel hyn? Wel, fi'n cefnogi fe. Mae'n gwych i gweld faint mor pobl sy'n dod allan heno i supporto. Ac mae'n just noson ardderchog ac fi'n mwynhau. So. Chwarae teg. Ti'n gweld ti'n lot ar y teledu'n siarad Cymraeg. So, sut mae'r Cymraeg yn bwysig am dy swydd ti? Mae'n bwysig iawn. Fi ddim yn siarad digon i fod yn onest. Dyle fi siarad lot mwy. Mae neb yn teulu fi gallu siarad ond am y chwaer. So, dyle fi trio ymarfer yn siarad mwy. Ond mae'n pwysig iawn i fi. Mae'n pwysig iawn i cadw'r iaith yn mynd. Chwarae teg, mae Cymraeg ti'n ffantastig. Diolch yn fawr, Alice. Diolch.